Membru Parlamentu Nasionál husi bankada Fretilin husu autoridade seguransa labele garantia liu CCTV ne'ebé monta iha kapitál Dili tenke iha vizibilidade. Segunda-feira, loron 19 fulan Agostu ne'e, liuhusi deputadu David Dias Ximenes Mandati hato'o preokupasaun ne'e relasiona ho ema deskoñesidu balun ne'ebé baku joven ida ho besi kanu iha domingu kalan kuaze tuku 10 liu. Tuir observasaun deputadu Mandati ba postu polísia sira iha kapitál Dili, bainhira iha tempu kalan, polísia sira-nia servisu la to'o tuku 10, postu mamuk ona tanba sira garantia CCTV. Konsekuénsia maka konflitu kontinua mosu iha sidade laran, tanba falta de kontrolu husi autoridade seguransa. Polísia sira-nia pos be halo ne'e to'o pelumenus 9:30 hanesan ne'e mamuk ona. Ha'u sempre dehan, polísia nia filozofia maka ne'e. Vizibilidade harus kelihatan di mana-mana. E depois, envolvimentu, keterlibatan. Depois, pendekatan. Ou entaun uluk, yaitu profisionalizmu. Vizibilidade ne'e dehan katak, iha fatin-fatin ne'ebé de'it, polísia ne'e ema tenke haree. Sira agora ne'e andalkan de'it mak CCTV. CCTV ne'e la'ós iha fatin hotu-hotu. CCTV ne'e fatin balun de'it. Agora ita husu took malu, hanesan ita-boot sira bele husu be komandante polísia sira. Sé mak baku mate be ema nia oan ne'e iha embaixada Amérika nia oin. Sira la hatene. Husi sorin-sorin, embaixada nia sorin-sorin ne'e, ha'u hatene katak iha CCTV. Ida-ne'e mós loloos bele iha. Maibé ha'u mós hatene katak bele CCTV kapta. Maibé ema halai lakon tiha ba tiha foho ne'ebá sira la tuir. Ne'e mak prezensa be naran sá nian ne'e, polísia nian be la tun la sa'e ne'e, ne'e tenke ser. Depois, kuandu polísia nia prezensa nafatin, ita-nia sosiedade, ita-nia ema sira ne'e, iha be tendénsia atu envolve an, keterlibatan sira-nia ho ita-nia seguransa sira. Polísia ne'e penting iha fatin hotu-hotu. Porque sira kan servisu ho turnus. Turnu ne'e tama agora oras hanesan ne'e to'o 8 horas hanesan ne'e. Turnu seluk tama fali. Será que ita-nia polísia sira halo ida-ne'e ka lae? Problema ne'e, ida-ne'e mak kuandu às vezes ema mate kalan, i mezmu ita mak la'o, ita la haree. Às vezes ema ta'uk la'o porque kalan ita haree ba hanesan ita-nia sidade ne'e hanesan fali sidade semitériu. Ahi laka maka'as, mas ema tuur ne'ebá hafoun malu hela de'it. Problema ne'e. Hatán ba kestaun ne'e, Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes katak, Polísia Eskuadra Dom Aleixo identifika ona suspeitu ba kazu refere. Enkuantu joven ne'ebé sai vítima ba akontesimentu ne'e, komunidade lori kedas ba Hospital Nasionál Guido Valadares iha domingu kalan ne'e, hodi hetan tratamentu intensivu. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.